Kulongoloka fye washita ne fintu bakupela, balacinja ifintu. Ico balefwaya kupanga imyaka 100 pa calo. Nomba Lesa alanda ati imyaka 100 abakapusuka bakateka pamo na Kristu mukati ka myulu. Satana tasumina kutila mu mulu emukabela imyaka 100. Ena asumina ati imyaka 100 ni pano pene pa calo, kuciwamya, kucibondola, kucilila. Mwalamona abantu balatampa ukufola indalama ukwabula ukwishiba uko shilefuma. Nabakote mwalatampa ukufola fye indalama isharutu. Mutende naciwama. Bible yalanda ati ilyo bakalanda abati umutende naciwama, ati elyo uboni ubwa kupapa bukabapumikisha nga filya bupumikisha na mayo uli mukupapa. Na mayo nga ali pa bukulu aleshiba ati mpapila pa myeshi nga 9. Taivyo vile. Ici cena aleshiba. Imyeshi nga yafika 9 na mayo wa mano aleka ne nyendo shapata. Nomba ico na mayo ashaishiba lintu ubukali bwefumo bukatendeka pangs. Eco ashaishiba imyeshi naeshiba. Imwe na ine nga tuli ba Kristu aba mano tufwile twaishiba ati imyaka ya kupwa kwa calo, imyaka ya kupapa ifumo lya kupwa kwa calo naikumana. Nomba ubushiku ifumo likabalamuka ebo tatwishibe. Nalyo ili ifumo nga lyabalamuka lyalikwata ama stages. Kulaba lilya lyabalamuka lyakalipa 1, lyaleka papite nshita, kabili lyabwela lyakalipa 2, lyaleka papite nshita. Umuku wa namba 3 nga lyakalipa waumfwa no kukonkanya lyatendekako. Lyakonkanya no kukonkanya nomba. No mwini aishiba fya ati umwana nomba, tawamulesha oyo, nangu nafwa nangu tafwile, kufuma, nasaina nomba, chibe chibe. Na we mwine kuti waishiba fye bambi fye pa kukalipwa kwa ntanshi ati ntwaleni ku chipatala. Baya, baya, baya mukupwa inshiku shitatu, atenda fye. Utu amano nga lyakalipa kashipikisha. Uwa bubili, uwa butatu ebele ntwaleni. Mulemona fye balefika fye, kaite shani? Ka papa. Umfweni mwe fibusa fye. Chino chalwe myaka ya kupwa kwa chiko. Na ifika fye bwino kubabelenga obusesemo. Nomba okukalipwa kwefumo. Na iwa mapanzi yaletweba. Mukamone nkondo mu chalo. Ifipowe mu chalo. Ifikuko mukati ka chalo. Abakristu bachishinka okupatwa. Imbila nsuma ikabirwa mu chalo chonse. Icha muselu nga mwamona chaiminina omwashira. Nga mwamona omukunyu walemba lemba. Ifyo chali mu nshiku sha kwa Noa, ifyo chikaba na mu nshiku sha kwisa kwa mwana wa muntu. Ifyo fyonse balemyeba ati ukukalipwa kwefumo nakuita shani. Kuleisa, nomba kuleya kule kulirako fye. Kukaba obuchushi obushatala bubako, apo esonde lyatendekera. Mwimona okweba ati twachulile mu 2018, ebuchushi twalapita mu 2019 fyalabipilako. 2020 fyalabipilako. Kila mwaka efintu fyakulaya fyafilebipilako. Elyo nga waumfwela ndwe mu 2019 ulewaya waya. Mu 2020 chikabe cha afya okupiribuka. Pantu satani efyo akaleta fikakulenga okana apiribuka okakunkuma. Ilelo line nga waumfwe chebo witalamika omutima. Ekulanda kwa chipingo. Nalanda nati Yesu Kristu pakupususha omuntu pano chalo mu muputule wa mushilo na mu muputule wa mushilo wa mushilo apwile emyaka 2021. 2021. Elyo abaroma nabo baisa na program from 2015 Millennium Development Goal. Baleya nayo, baleya nayo. Nomba balandira bati muri ba 2019, 2020, 2021 na 2022 na tukokola na tuchelwa abantu bafile batendeka okupepa obushiku bumo. Ebyo efina mufimona tamumwene okuba United na ba Katolika na ba Pente balepepela pamo. Mwebwe tamufimwene. Tamumwene okuba mabuteko na efilongano fika tene pamo. Mwebwe tamufimwene. Walaikala shani tondolo kwati muntu ushiruka. Ilwe fifintu ulefimona. Abanenu apa pene, e apa balandi ati nga wamona ekya museru kya iminino mwashiro ulebele nga kiteshe. Mufulumukire kumpiri. Tumbi utu amano na tutampano okufwaya amapanga kekala mu ruwingu kafwaya nafamu ukukalebomba mu mushi ukukufamu nga kyalilandubwi kakafulumuka fi pantu nakakwata famu. Webo uletangala fye ifyo fine na mailo mu musumba, ukafulumukila kwi? Uko ukafulumukila bakesa kulutula fye nge panga mukati ka mushi. Musakamaneko ifintu fimo ifyo Baibo yalanda efyo ifintu fili no kucitika. Namyeba nati Satana alipata iyi mbila. Mu Seventh Day iyi mbila nabaleka ukusambilisha. Mulandu nshi balekele? Danger, bakeshiba imyaka. Umuntu nga aishiba ati impela ili mupepi, finshi ificitika? Alaputaulako ifima program fimo na fimo ifyo alecita auti, Ndefwaya ndolenkane ne cituntulu. E busuma bwa kwishiba inshita apo tupelele. Ninshi ilemyeba ati endesha ifyo fimbi ulecita, cita bwangu pa kutila ulolenkane ne pusukilo. Mwe babomfi banandi, nalanda inshita iyi. Moneni nomba tubule 2021 e myaka Yesu apwa. Elyo ukufuma pa Noa, ukufuma pa Noa ukufika pa bubumbo bwa calo, pali Adamu ukufika pa Noa, paba 2,000. Paba inga? 2,000. Ukufuma pa Noa ukufika pa kufyalwa kwa kwa Kristu, napo paba inga? 2,000. Elyo ukufuma apo Yesu afyalilwa ukufika ilelo apwile 2,000, mwapula na 21. Tulekonkana. Aleni tusanshe. Yaba 6,000, 6,021. Munkutikishe bwino. Mwilaumfwa fye ilandwe lya bantu aba abakutila baleikuta balelya bwino. Tetekeleni, Lesa akamipala. Iule elyo wingatambikapo amaboko Lesa alipala. Satanist ng'anga epo wingatambika amaboko ati Lesa akakupala. Lesa takatale apalapo ihule. Takatale apaala ing'anga, takatale apaala indoshi. Amapaalo ya ng'anga ne ndoshi ne hule kupilibuka baleka ubuhule, e lyo Lesa akatendeka ukubapaala. Ala nomba iyi 6021 mu, mu Cipingo ca Kale balependa ati one day, ubushiku bumo equals one year. Ezekiel 14 verse 34 elyo na eh, Mpendwa chapter 14 14 verse 20 aa ah, Ezekiel chapter 4 verse 6 Mpendwa 14 verse 34 Ubushiku bumo bwaba ngo mwaka umo. Babeba ati mukayalengula icalo ishi nshiku 40. Ubushiku bumo umwaka umo mwalapwa 40 years mu matololo. E mu Cipingo ca Kale, Old Testament. E fyo balependa. Nomba mu Cipingo Cipya, 2 Peter 3 verse 8, 9, ena alanda ukutila, kutikeni alanda ati shani? Ubushiku bumo bwaba nge myaka inga? 100. Mu Cipingo Cipya mwena abati ubushiku bumo bwaba kwati myaka 100. Imyaka 1,000 yaba kwati bushiku bunga? Bumo. Aleni nomba tumone nga ca kutila twakwata 6,021, ubushiku bumo buli kwati myaka 100. E kutila kuli Lesa natukumanya 6 days. Tushele fye ne myaka 1 day eyo tushele, ilya 1 day eyi 1000 years tukayaposa mukati ka mulilo 1 day, nga twasansha fyapanga 7 days. Kuli Lesa nga fyafika 7 fyaita shani? Fyapwa. Kanshi ekweba ati cino calo nacikala imyaka 6,000 mu lubembu, nomba umwaka walenga 7,000 Lesa afwile alubula abantu bakwe no kuyatusha pamo nankwe mukati ka mulu. E ubu busesemo muleumfwa tabuli busesemo bwa kwangalako. Ubeko fye serious no busumino. Ubeko serious no busumino. Kuli Lesa imyaka 1000 yaba kwati bushiku bunga? Ekweba ati apo tukwete 6000 mwapula na 21, iyi 21 ipulilemo mwileingila mu myaka 100. Ekweba ati imyaka yenu ne myaka yandi pa calo yalipwa, ifumo lya nalipya 9 months yalifika. Nomba iyi twikalilemo ya luse, ni probationary time iya luse, pantu na pa Noa ilyo bapwile imyaka 120, Lesa alilundileko umulungu unga? 7 days iya luse, probationary time. Kanshi tuleikala mu borrowed time, inshita ishakwashimwa. Icili conse kuti cacitika pa calo. Eko uleikala na manga ne miti miti ya kupampantila. Amabala walishilika, ing'anda walishilika, ilyo inshita uku ileya naipwa. Mwalishuka imwe. Cisuma, abana ba Mfumu apa, kantale mipushepo amepusho. Libe nshilamipusha amepusho, kampwishe aka. Natubule ilya 175 years iyo Yesu Kristu ali nayo mu muputule wa mushilo mwali mu muputule wa mushilo. So futepo tata, isa kuno bone. So futepo. Bane nkonkeni. Bane mukapapa. Bane mukatola umupamba. Bane icileisa cikesa pa muntu kwati citeyo. Ay, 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 mumbali. Kwati citeyo. Akesa ngo mupupu. Ni kuli banani? Bantu abashalesambilila ubusesemo. Bena balemona fye ati ifintu filecitika fye. Nomba utwa busesemo twalependa ati ici cacitika mu calo, apo twafika ni pesa, ni apa ifumo lyapya. Icacitika ebele ifumo lyapilako. Icacitika ebele imyeshi 9 yafula kandeke ukwenda ecende ende njicindike. Tamwamona abana abo benika ati impanga nangu conde. Mulandu nyina ali careless, ayapapila mu mpanga afilwa ukupenda imyeshi bwino. Elyo bamwinika ati impanga. Nomba musebanya ukuyapapila mu mpanga. Akamano kalapenda imyaka kaishiba ati imyeshi naita shani. Kaleka ne nyendo shapatana. Kakapapila mu mucinshi kucila ukupapila mu mpanga. Kutikeni. Yesu akwete imyaka 175 mu muputule wa mushilo wa mushilo. Tondolo kunwa amenso. Elyo imwe bonse na ine aba pano babapele imyaka inga? 120. E mulapo Lesa alapa, namipele imyaka 120. Teti mwikale mulecusha umupashi wandi. Umupashi wandi teti wikale mu bantu mukuluba. Nga watwalilila ukuluba balekweba ifishinka, watwalilila mu bufi. Mupashi wa kwa Lesa bakafumyapo. Aba pano wa Lesa afumishepo umupashi. Teti wikale mu bantu mukuluba kwabo. Bakusambilisha fwaka ibi, amarwa yabi, ukupaupa no kupaupwa fibi. Elyo watwalilila bakafumyapo umupashi wa mushilo. Ukashala ichisokololo. Aleni tumone fwebo tukwete imyaka 175. 5 minus 0 5, 7 minus 2 ekutila mu myaka 120 fwebo mupulile 55. Abanensu pa myaka 120 babapushishemo 7 days. Kuli ifwe iyi 7 days ni 55. Elyo iwe aba mulapo wa kwa Lesa. Umuntu apo muntu namupela fye myaka 120, elyo namupela. Elyo mwakwata ishuko iya pano wa yakumana mwebo muli abatuntulu pa calo. Iye we Lesa oluse lobe. Cine fye Lesa tafwaya abantu ukonaika. Tumupatikisha fye. Lesa tafwaya napano. Lekeni milangeko. Inkonka Lesa acitile. Abebele ati inshiku 6. Inshiku 6 mulebomba. Ubwalenga 7 kutusha. Elyo abeba ati imyaka 6, 6 years kubomba, umwaka walenga 7 kutusha. Elyo abeba ati imyaka 7 times 7 equals 49 kubomba, umwaka walenga 50 kutusha. Uyu balewita ati Jubilee. Uyu mwaka waleisa fye umuku umo. Mu mweo wa muntu, bushe pano kuti wakwata 50 na kabili kuti waimona imbi 50? Once in the lifetime of a person, umuku umo. Nomba mumone ifyo Lesa atantike. Iyi ine e iyi programu ili umu. E programu ili umu. Tapali imbi. Aleni tumone. 7 times 7, 49. E kutila mu mwaka walenga 49, pantu yakumana imyaka 7 kutusha, rest. Elyo no mwaka walenga 50 kutusha, rest. Umwaka walenga 51 elyo baletendeka ukulima. Na o wine kutusha pantu balelya fye ifilyo ifyo Lesa amesha. Takwali uwalelima iyo. Lesa alefwaya ukutila icalo citushe cibweshe umufundo. Abantu baonaula icalo. Mumone imifundo mubikaikile imiti, icalo naconaika, ba climate change, icalo naconaika. E co Lesa abikile imyaka 1,000 ukuyatusha mu mulu, icalo cikashale amapopa pa kutila cikabweshe umufundo. E nkama ikulu yabapo, e iyi nkama acitile ifi, Ndefwaya icalo cisunge amasabata, citushe. Nomba munkonke, munkonke bwino, mubikeko amano. Iyi myaka tukwete apa, 2000 pa Noa, 2000 pa kufyalwa kwa kwa Yesu, 2021 ukufika ilelo, e fyo ili imyaka. Nomba mwingishemo, mucite divide na 50, 50 mu 2000 ni 40. 50 mu 2000 ni 40. 50 mu 2000 ni 40. Tulekonkana aya amajubili, amajubili, aya amajubili twingishe mu myaka mu nkulo, mu nkulo yatupela 40. Aleni nomba tusanshe 40 plus 40. Alo, 40 plus 40 plus 40. Eyi bapele abanenu pano. Mwebo bamipelela mu majubili. Ndepilibula ifi. Umbi kuti mwamupela ama 1 kwacha 120. Umbi kuti mwamupela ama 50 kwacha yabili, mwabikapo na 20 kwacha. Umbi kuti mwamupela 100 kwacha imwe na 20 kwacha mwabikapo. Umbi kuti mwamupela ama 20 kwacha 6. Umbi kuti mwamupela ama 1 kwacha yeka yeka ayamu ayamu aya silver 120. Aba pa Noa bapendele fye imyaka 120. Mwebo bamipelele mu ma jubilees, ama jubilees 40, 40, 40. Elyo impendwa 40 mu Cipingo iminina akalanda, calamity, ubusanso. 40 days imfula yaloka, baonaika pa calo. 40 days Yona ashimikila ku Nineve, Nineve ikonaika pa nshiku 40. 40 days Yesu alala insala mu matololo. 40 days Moses mu lupili alala insala ukupoka amafunde ya kwa Lesa ikumi. Kanshi kuti mwamona ukweba ati impendwa 40 iminina ubusanso. Utu nalanda twatalambale twafula kantale ntubilishe kamipushe amepusho. Pano pa calo Yesu aposelepo imyaka inga? Amaboko. Yes.